Subscribe khlai di Kokborok Kothoma Production channel no tei bell icon no bo click khlai ridi. Hambai. O yar, khobor rok bahai sa tabuk nini? Are khobor rok sai je lab kwrwi kha yar abo. Lockdown down hindi bai agola sing sio. Buini deso kai corona virus manjak tongphung. Chini oro khai tamo hinba police ni virus se manjak tongbai sio. Sai je lab kwrwi kha yar. Thanglai subo khai maliya, berai khorai khai se maliya. Bwrwi rok bo line di mayang tongkha ekdom. Haino se nogo siring soro achugwi ma tong sina bwlai hino yar. Sele sukha tabuk le. Masaswk bwrwi phano mankha wngkha tabuk line dinani yar. Aw yar, amtwi nwng tong sio tabuk, sele mani ekdom tongthok ya kisa phano. Oro je chatwi virus rok phaibai, corona porana hin phaibai agola. Sele sukha tamo khai tonglaina yar se. Aw yar, tei tamo khaina ba? Abo to niyom ba niyom ma narwknai, tei tamo khaina ba? Kisa ni bagwi deraui lab kwrwi bwla yar. Abo to nini ani jotoni kaham ni bagwi se abo. Haiya da yar? Aw yar, kaham ni bagwi no nwng ang joto thangnani bagwi no abo. A niyom no chwng borok bai borok no distance maintain ma khlainai ta. O yar, iko ayang go se nahar gari bwrwi masa naithok khe bachajak. O kubui tite yar, pura naithok ma khe bwsai tongkha bwle. Tini khai obono dugo kwchak kha yar, ang tabuk thangwi duk rigena kho bono. Tong tong do yar nwng naisik simi tongdi, bo tabuk khai dugo ma kwcha sinai. Aw dokhai yar thani duk rima rok duk kepela wan phiya yar do, kaham khe duk ridi. O bwrwi bwrwi, nini logi kebo da kwrwi, hinkhe ba kok salai tongano chwng kwnwi kwnwi. Bwkhale ani hamjakha nono lockdown ni jorao no. Bolong kuthukni kaya, nono maya khe ang tini nogo se thangya. E, tamo bwrwi ba kok se saya bwle, tamo se tei waisa nai nai gana kho. Nwng le naithok bwrwi, ang bai kaijak phai khe le, nwng le kono se wanana kwrwi. Hai, kok se saya kho bwle, mo tamo khai tini ang duk phanang nang kha le, teisa nai nai gana kho. Bui le jotono naithokjago gulap khumno, ang le naithokjago nono simi no. Choitor mas ni nobar sip sip bo langwi chokari wano nono simi no. Hai re kwpal, motam kok kok saliye, amswkni larkai tongkhe, taisa kaham khe duk riwi ma naigranai. Mokol kwlwlwng siruru, naithok koromo nwngno, hamjago hwnwi sawi risidi ano. Koromo mwkhang somchinai ka satongo nini, ani nogo thangkalai, kisa phano somglak mwkhang nini. Boisak masni watwi kwtalo muya phaichari wano ang le nono goisi risidi tabuk nwng le ano. Kwpal, obo tini bahai khe duk phnang nang khe, o mwtai rok kisa duk phnang rijak basidi mwtai rok. Buphang kotor ni saya, tamo nwng ba kok thaisa phano saya. Papa, nwng bo amswk le dialogue riwi sana nangya ta hino. Nini o kok bai ba mwsa borok phano se muwani nangwi thangani bwle. Nwng ano aswk no propose khaina hwnkha khai I love you thaisa hwnwi sakhe no pai thang bwle. Amswk khe dialogue riwi propose khaina nang he. Tamo nwng kobita da mogosto khlai kha, amswk khe dialogue rikha. Amtwi ya, boro nwng bo kobita rok hin satarwng tongkha, lachima sicha hai. Nono ang impress khaina bagwi kokthai kok kolok khai lobwi sakha ta, shortcut khai saliya, hai se bwle, do hinkhe gosi kana bwle nwng. Ihi, wansuk naigana kho ang tabuk kisa. Kokthai kok khai to nwng belai no lobna rwngo, hai phano ang gosiwi manliya ta, tangwi hinkhe. Lockdown khlaijak tabuk. Kokthai kok kwrwng, bwkha dugu ta nang sidi do nwng. Ang thangkha. O yar, bwtwi wngkha sa nwng duk rimani? Are yar, ta sasidi. Duk rimani duk khaina se nangkha. Abai se last o khe duk se keple thangsio. Hai, tamo khaile duk keple thangkha ba yar? Ke sai khna rikari kaham kai. Are yar, o corona, corona hin phaima nukya de virus. Aboni bagwi se o lockdown rio hinwi bwrwi rok phondo se tabuk khe lockdown wng thangbai sio yar. Sai se lab kwrwi kha bo. Duk riwi duk nangma se last o kai tabuk lockdown rijak. Ang tabuk hamjak maya lock rijak se hin sai kwlang thang sio yar. Kwpal. O hai da yar. Hinkhe tak tam khlai chalainai sa yar. Tei tam khaina sa tabuk chwng yar. E, kaisa idea phaikha. O corona no se ma bulai sini chwng. Boroni corona, corona bo. Himla romwi swprak laigana yar. Himdi khe yar. Himdi, yakung yak romwi totra mothorwi khwnai phui khino bono. Bo tei corona virus naigana bo.